dilyn yr adran ec ydyn ni fan hyn yn cilch y cyffylau ac yn cadw cwmni iddi mae Edwina Wyn, Brydfa Ewyn, Geirwen. Ronath J. Jones sydd ar y safle cyntaf hyn o bryd. Yeah. Mae'r beirniad Roger Davies just yn cael golwg bach arall dros dyn nhw. Mae wedi bod yn gysadleuaeth reit na, yn dydy? Yn dewir. Glas cry iawn yma. Mae'r lliwiau i gyd fath yn debyg, ond mae'r un gyntaf yma yn sefyll allan. Mae lliw i'n wahanol. Mae hi liver chestnut, petar socson wen, llepan bach wen, pen hynod gyni. Mae'n picture, mae'n batrwm neis o ffili, dweud y gwir. Dwi'n gweld o newid pethau, ond... Mae hon yn y bolus, felly sydd ddim yn teip gwyn, Brogan Jones Brydfa Frongoi sy'n ei ddangos, ond yn teip y beirniad. Teip y beirniad, yndi. Ond mae'n tynnu nhw allan y gyd, wan. Yn ei weld os fi'n o newid. A dyma'r cyfnod i'r arddangoswyr yn ofyn eich sy'n tydi o ran... Colli safle, Ella fi'n ar unrhyw newid bach, ella jyst chydig i lawr y lein, ella. Wrth gwrs, sydd ar hau a'r penichar llinell yn gobeithio cael aros yna. Diwedd y llinell yn gobeithio dyfynu trwy'r safleoedd i olio cael rhuban. Cyfle yw un awr i bob un ond nhw... Ddangos i gorau. Ddangos y cyffel yma ar ei gorau. A maen nhw'n edrych yn dda i gyd. Maen nhw wedi troi allan yn hynod o dda. Na, mae di wneud... Wel, dyma fo Roger Davies, Brydfa Howi, o Glynebwy sydd yn beirniadu'r adran ec y Merlod Cymreig Teip Cob yma yn y ffair eiaf. Mae'n edrych am y tro ola i weld i line-up. Swn i ddweud bydd o reit hapus o roi. Mae wedi cadw patrwm hefyd pob chwarae teg iddo fo. Ydy tad. Ond mae hon y sweet. Mae hi'n batrwm neis o ffili. Na fo. Da iawn. Falch iawn i Fronarth. Y Fronarth, Jay Jones a David Jones sydd yn mynd ar wobr gyntaf fan hyn yn y dosbarthiadau adran ec i'r ebolesi. Second then we have 1143. Mr. Bradley Merrick from the Abergavenny with Brindy on Love Affair. Third, 1130. Mr. and Miss D&J Dykes and Nicholson, Crossfield Lady J. In fourth, 1135. Mr. Robert Fenech with Arnold Rosita. Fifth, 1149. Miss Laurie Reed with Tingundun Donatella. And sixth, 1152. Sir Ian Sainsbury with Lonwyn, Misty. Dyma ni'r enillydd y dosbarth i ebolesi yn yr adran ec. Ronarth J. Jones a David Jones, llongyfachiadau. A, diolch yn fawr ti. A wrth gwrs, yn dilyn mewn olion teulu, llwyddiannus iawn. Ie, mae merch i Ronarth Roben, yn llyfr yn sioe fyny ni o beth i tair waith y bron, so neis bod yn taflu stoc y wolwr. O, wel, y sioe fyny'n hynol Llanelwydd fan hyn yn amlwg y lwcus iawn i chi. A, diolch yn fawr ti. Llongyfachiadau. Of Cobb Type this year, classes 172 to 173, so those being the two fold classes.